Imigani y'imigenurano isobanuye. Igice cya mbere. Aho utazakura umugeni ntuhanga umugayo. Nukuvuga ko aho udateza amakiriro utahitwararika. Abatagabanya imbisi ntibagabana umufa. Uyu mugani usobanura ko abatavuga rumwe kuva mbere badasangira ibyiza. Aho usanze intongo haba haratuye umugabo. Uyu mugani uvuga ko ahatuye umukungu uhasanga ibisigisigi. Aho wambariye inkindi ntuhambarira ubucocero. Uyu mugani wumvikanisha ko aho wakoze neza wirinda kuhakora inabi. Aho wisigiye siho uhurira na muramu wawe. Nukuvuga ko ibyo utekereza kubona akenshi atari byo ubona. Aho yonnye ihora ihona. Ni umugani usobanura ko aho umuntu yakuye icyamushimishije ahora ajyayo. Akababaje umugabo kamurenza impinga. Icyo umuntu ashaka kiramuvuna akagera kure agishakashaka. Akababaje ababiri karabateranya. Uyu mugani usobanuye ko icyo abantu bakunze ari babiri bagipfa. Akabando k'iminsi gahora kegetse ku muryango. Ni ukuvuga ko ibizagufasha mu buzima bwawe bwa buri munsi ugomba guhora ubitekerezaho. Akabi karimenya mu gutaha inkoko irububa. Uyu mugani wumvikanisha ko kwisuzuma ukimenya muri byose ari ingenzi mu buzima bwawe.